zamlin chota kansa shubhe jaje singmao yala thoma chamdi tash dili shuya ta diri ngin do de nando zo kan shubha yina sanje mele chenna da tibhe ngin do jitu sinye diyan sanye niyo to ten shibhe jume choma lhagaan ki kutu shubhe to jangzi chuchi kyabzi koso rinpoche chwane pinzo di shi choga na niyo to niyo jasi mangzo la sanje mele chenna da roga ishe kule chanwa je tu sinna ya re diyan diri resa pembe nimanye nimadela ngadurin rinpoche chola ten shu dan roga ishe kule chitruk je ninjab chuchu dangbo da chagane sanje mele chenna tu sinna ya re sanye resa nime nimadela roga ishe kule chanwa je tu sinna ya re di songza di ekab je nyamba chanpa je gyache sima nam je jenam tu singbo shuya yin a dito la tu sensi naro na jache Jagua
네, 동안대 고수장면 집어주고 고바 돈을 모지라 고수장면도 담이 돈이 흔들인데 총이 샷이 주지 접지고 소는 모지 지정하고 소는 땡세지 기린자도 뺏어 고쳐야 레인이 진짜 소가 따와시 아니 뉴욕 주민도 말하겠다 소가 붙었다고 하니 인도는 이 기린을 해야 아니 단다 뉴욕 지금 부서 대신 나와야 아니 답부대야 그렇지 때마다 주인들도 굳이 대비치도 저가 이제 보는 거는 굳이 세도다 아니 영혼 저거야 망조라 매니지나 도시나 로스 아 소통하고 싶지 아니 저번 이 시작지 아니 산이 주도 급이 돌아야 아니 저가 이제 보는 굳이 가서 세원도 쇼고 데리다다 따르고지라 이슈 돌로토리 대슈 담비슈야디 도스야 문제슈야이 안드레 가조디 대슈기 제세나마도데 야자리데 사마 아 산에 뉴욕에 사모 주조게 네 베베부 샤바지기야 도스체네 로부체네 자우유디 따다 템레리오지 에 도스치 시지지 ene ti shugo de la puzo de mochi shadenji toski ni soyere da da jo mozo ina shari da chije yu kala chi jo pu ina ne bhogi shi ni mare bhi shi ni mare se ati halam sami de le son de gor ye be na da a chama le de be ji be dos ne bhi bhogi shi ni ma bu do te ne za de re ju ni de zo ge re mochi shadenji toski soyere ya kuna do jo re na ere mochi toji bada yawaji de chuten to yes de tosi ni koti shiri toji chena Yeah.
Da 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 da
Your Lord.